og illegal ambot ganong lami bitaw. Yeah, murara po og kalidad sa kong bitaw. Pra, dili sumo makadugay ni maka-addict. Daghan ko og tato but no dili ko adik. Ako mutilaw pero dili po kanunay. Kung way lingaw dako takot po og jutay. Maginututay, taman mga bali. Kini ang sugdanan kung kinsa ang mga gahe. Kung naay silop, siyempre unhan ay panago. May manig legal kay di na angayang itago. Ang atong baho mura na og marijuana. Gamay bikil, patakana og katawa. Ang pangutana nga nung ampay maningano. Ambot bitaw, dili man tani maayo. Unsa may ayo, naapa kay dautan. Ali dire kay ato ananing dagutan.